Hola amigos, ¿cómo están? Les enseñaré cómo encontrar los dos helicópteros de las comisarías. Vamos por el primero. Ya que hay que ir siguiendo hasta aquí. Entonces tenemos que ir por aquí y entramos por aquí. Subimos. Ay, qué cagada. Subimos. Y aquí está el primero. Ahora vamos por el segundo. Que estaría por aquí más o menos. Bueno, ya que estamos llegando, sería la segunda estación de policía. Quedaría en la otra ciudad de Vice City. Y está el otro. Y como sorpresa buscaremos el de los de los hospitales. Lo de los hospitales queda por aquí. El primero va a quedar por aquí. Ok, ya que hemos llegado, vamos por el otro helicóptero de los hospitales, que sería por aquí más o menos. Por aquí.
Bueno, em, ya que estamos llegando, es aquí. Por aquí. Del otro lado. Y como último, sorpresa, que sería el de la estación de los bomberos. Estaría por aquí. Y ya este sería el último.